Halo teman-teman, kemarin kita sudah kenalan dengan obat anti nyeri. Sekarang kita simak penjelasan tentang obat batuk yuk. Apa saja ya kira-kira penggolongan dari obat batuk? Yang pertama adalah obat golongan antitusif. Obat ini merupakan obat batuk yang menekan dengan menurunkan aktivitas pusat batuk di otak dan menekan respirasi. Contoh dari obat golongan antitusif ada dextromethorphan. Obat ini dikategorikan sebagai obat bebas terbatas, mampu membantu mengatasi batuk kering tidak produktif. Untuk dosis, bagi dewasa 10 hingga 20 mg tiap 4 jam atau 30 mg tiap 6 hingga 8 jam, maksimal 120 mg per hari. Bagi anak, 1 mg per kilogram berat badan per hari dalam 3 hingga 4 dosis terbagi. Yang kedua ada kodein fosfat. Obat ini dikategorikan sebagai narkotika, mampu mengatasi batuk kering atau batuk dengan nyeri. Berikut merupakan dosis kodein fosfat. Obat batuk golongan ekspektoran merupakan obat batuk yang merangsang pengeluaran sekret atau dahak. Contohnya, guaifenesin merupakan obat bebas terbatas yang mengatasi batuk berdahak dan mengurangi sumbatan pada dada yang timbul akibat pilek dari infeksi atau alergi. Berikut merupakan dosisnya. Yang kedua, difenhidramine merupakan obat bebas dengan indikasi alergi atau mabuk kendaraan. Dosis tertentu. Yang terakhir ada chlorpheniramine, merupakan obat bebas terbatas dengan indikasi gejala alergi urtikaria, pengobatan darurat reaksi anafilaktik. Berikut merupakan dosis chlorpheniramine. Berikut adalah daftar pustaka yang kami jadikan acuan. Terima kasih dan sampai jumpa di video kami selanjutnya.